Kana tũtavisye tũkauetea atongoi kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, ũkavikĩĩa kwĩthĩwa ũikwata ilungu ya kũneenany'a namo. Tũsyokethya ĩngĩ vaa kwaku, Mheshimiwa. Yes. Kũvikĩĩa oyu, wasyaanĩsya kaunti ya Makueni na kaunti ila ingĩ, labda na kaunti ta kaunti ya Masakũ, wĩthĩa kana kũvikĩĩa oyu, vai lelũ o na ũmwe wa kaunti ya Makueni waaĩsa ĩkĩwa lami. Ĩla nĩ waenda nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, nũũthi wĩthĩe kwĩ o tũkĩlomita twĩana ũndũ ũna twa malelũ twĩkĩĩtwe lami. Nĩkĩ kĩndũ kĩĩ kĩtaendee nthĩnĩ wa kaunti yitũ ya Nĩkwatya counties silye ũndũ family syonaa silye. Yeah. Na kĩla county yĩna kĩla priority mekwenda mũno yambe kwĩkwa. Na mũno ũkaisya ta Makueni County ĩtambie kũvĩtĩa ũiiti mbee, tetha na universal health care. Vala andũ ma Makueni maiitawa mana. Mate kũĩva kĩndũ. Ĩu nĩ ĩtambya yĩmwe ya difference itũ ve na andũ ma Masakũ. Kya kelĩ mũno, kĩndũ kĩthĩnasya andũ ma Makueni nĩ kĩw'ũ. Yeah. Na kĩu county government ya Makueni nĩkĩnengete priority. Na kĩw'ũ, ta mũno mũno Kĩlungu, vala numĩte nyie ward, tina miradi mingĩ ya kĩw'ũ, na ĩtũneenie na PMCs ila siũngamĩte, ta mea yu, tenda andũ mavingũae kĩw'ũ nyũmba kwoo. Nũndũ kĩw'ũ kĩla kĩkĩtwe vaa kĩĩmanĩ, kĩkathayaa ĩngĩ kũya mĩsyĩnĩ na gravity. Yeah. Kwoou mathoe pipes, na maĩkĩwa mita. Wĩthĩe no kũvingũa kĩw'ũ, mwĩso wa mwei nĩ kũenda kũsomewa mita, nĩ mbesa syana mataĩtwe, makaĩva, nĩ kana tũsupport miradi. Wĩthĩe project isu syaendeea. Ĩĩ. Na yu wona tĩ kũu, wĩthĩa tĩ vaasa. Ona eka lamini isu yu, ũkethĩa ithyĩ ta andũ ma Makueni, nĩtũtwĩ andũ makokaa kwĩka benchmarking ya andũ Makueni, kũilyĩ Nairobi. Meũvingũa kĩw'ũ nyũmba, na kĩw'ũ kĩu matonyo kya ũthamba, kya kũtũmĩa nyũmba, na sya kũvanda ta mboka. Ĩĩ. Mheshimiwa, wandi ũtongoi ĩtina ve na imwe katĩ wa project ila syambĩĩiwe na vu ĩtina no syoka syavika vandũ. Isu nĩ project sya kĩw'ũ. Syavika vandũ wethĩa nĩ ta syenda kũkwama na kũvikĩa yu ĩtambya ona imwe twĩsaona ĩyoswana na project isu syokona isu nĩ mali ya mwene nthĩ. Mwĩna mĩvango yĩva? Mũtenamba ũthi kwamba kwaka ii mwenda kwaka, mwĩna mĩvango yĩva? Twĩambĩĩsya nĩ yĩsĩ va syambie kwakwa na syatie. Ĩkũlyo yu nĩ seo vyũ. Yeah. Ĩkũlyo yu nĩ seo vyũ na wĩ katika spirit ila tũnayo ya Makueni. Yeah. This financial year 2019-2020, yeah, nĩtaisye kana project syonthe ila syĩ stalled syamba ũrevivĩwa. Yeah. Na otwainĩsisa kabisa. Poor contractors ala mathũkũmaa, enjo nĩmeethĩiwe na ũlũsani. Matũtavye nĩkĩ project ii itaĩkata, itaĩka syĩthũkũma. Nĩ kana mbesa ijo nĩ mbesa matũmĩie naĩ, syoswe vala syĩ itũngwe syũke, tienengane mbesa ingĩ, project ii irevivĩwe. Wĩthĩe kĩw'ũ kyanyuvwa. Na njo pe, ona njo nĩ CTTI, syana syasoma. Ĩĩ. Labda mũkasyoka mũkathi mũkethĩa nthĩnĩ wa waki wa project. Isu syokie syavika vandũ wethĩa nĩ ta syakwama, nĩ ta vaĩ na syĩko sya ũlũsani, na ũla wanengetwe tenda ĩsu nĩwaendie. Mose ĩtambya yĩva? Kĩndũ kya mbee, ĩla vatala ĩtambya yĩu mosaa matambya ta meva ũkethĩa mbesa sya mwene nthĩ sinavikĩa kwa iyo manzele? Asanti. Mbunge ĩthũkũmaa na committees. Na kĩla committee yĩthĩa na members ala mayo. Na mandate ya committee nĩmatonya summon anybody akapia katika committee ĩsu, makoka kũmũ question. Makaisya kana enye ve nzĩa yatũmiwe nthũku. Na enye methĩa ve nzĩa nthũku, the same committees sina powers sya ũtwaa mũndũ ũsu kotinĩ kana kũmũkumĩa. Aendwe nĩ contractor, ethe blacklisted, na recovery ĩtĩkwa kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Nũndũ ithyĩ ta mbunge ya Makueni, ti kwenda kwĩsa kwala, kwĩsa iwe kana ve mbesa mwene nthĩ yatũmiwe naĩ. Ti vo. Okay. Ĩĩ. Mheshimiwa, na kwĩ ĩtina vanaĩ na livoti ĩnaweta kana kĩla nthĩnĩ wa sub county, etha nĩ nthĩnĩ wa Kĩlũngũ sub county, isu nĩ nthĩnĩ wa county isu ya Makueni, ve na mũvango wa kwenda kwĩnza silanga mũnene ũla ũtonya ũsupply kĩw'ũ nthĩnĩ wa kĩla sub county. Ũkethĩa ketha nĩ nthĩnĩ wa sub county ya Kĩlũngũ, ve na silanga ũla mũnene ũsupply kĩw'ũ kwa ekali ma kĩsio kĩu. Mũvango wa mũthemba ũũ naw'o wĩthĩile ata? Yu tũnaisye twaisye nũndũ ve project sya katika budget, ve na ĩla budget ya ward, na ve na budget ya headquarter project. Kĩla sub county ĩketha na one mega project, ĩla mamina kwĩw'ana ta ward, meetĩkĩlana. For example, ithyĩ ta Kaiti. Kaiti tina Kianzũ water project. Ki? Kianzũ. Kianzũ. Kianzũ yĩ ala mbesi Kĩlũngũ. Yĩ in between na Kĩlũngũ na Kee. Lelo umĩte Kee, wendete Kĩlũngũnĩ. Vau nthĩ ve vandũ vala ve ũsĩ ũla Kaiti. Vau twa proposie, ithyĩ ta sub county ya Kaiti, tĩthe na one big mega project ya Kianzũ dam yakwe, na ĩkanetethya andũ ma Kaiti yonthe, na yĩtethya ona headquarter Wote, yeah, makwate kĩw'ũ. Kĩla kĩtha kĩenda gravity. Nĩ kyaũ kyaendie, kyaetie thĩna nthĩnĩ wa project ĩno yĩtawa Ũsĩ Ũasa? Ũsĩ Ũasa. Ũsĩ Wasa kĩla yanengetwe mbesa nini. Kĩw'ũ kĩu kya Ũsĩ Wasa kyaĩ na 2 million. Ekali ma kĩsio kyu makĩtaa ũsĩ wa Kĩlũngũ. Lakini nthĩnĩ wa the budget. Yeah, mumĩtĩte Ũsĩ Wasa. Katika budget nĩ Ũsĩ Wasa, na timu itũ ya committee ya kĩw'ũ nĩnaendie vovo yamĩsisya. Nũndũ yaĩ na 2 million, make sump tank, waterware, na distribution. Kĩla kyathũkũmiwe nĩ waterware, sump tank, imbesa wethe itiana, part wa balance 800,000. Ila itesa distribute kĩw'ũ kĩu, kĩkambatw'a vaya kĩĩmanĩ, nĩ kana ene nthĩ manywe kĩw'ũ. Na saa ii tũnaisisye, na nĩnengiwe mbesa, nĩ kana ene nthĩ ma side ya isu ya Kalongo, ala mau benefit na Ũsĩ Wasa, wĩthĩe nĩmauta kĩw'ũ. Na kĩkasyoka ĩngĩ na gravity, isu ila committees tũkwasya, nũndũ twĩna water bill yũkĩte. Ĩla tũkwenda tamĩvĩtĩthya, tĩthe na one body ĩtonya ũrani kĩw'ũ kya Makueni. Na saa isu yamina ũrani kĩw'ũ kĩu, andũ makaenda makekĩwa kĩw'ũ, makekĩwa mita ya wona kũvingũa kĩw'ũ, kũthamba. Okay. Na kũĩma. Kũvikĩa yu silikalĩ ya kaunti ya Makueni ĩtethetye amũika ata? Twĩsisya kana amũika nĩmo ĩvĩndĩ ya mũongo ya ũnĩ. Kĩla ndonya kwasya, saa ii silikalĩ ya Makueni, tina funds sya ana youth. Na ana youth nĩmetĩtwe mĩthenya mingĩ vyũ maende training ya ngĩpwa. Nĩ kana ũtonya ĩthĩa nĩmatonya ũkwata miradi, nĩmatonya enda kũkũna tenders na project sya county government. Na o vamwe nao, na kĩla nĩmathuthasya. Nũndũ wa kwĩtha ithyonthe tĩsa kwĩanĩa maofisinĩ. Tĩsa kwĩanĩa maofisinĩ. Kwĩna mbesa ii sya youth, kwĩna mbesa sya Tetheka sya county government ya Makueni, inengawe ana biashara ala makwatanĩte vamwe, nĩmakũlasya makwatane vamwe, nĩ kana wĩthĩe nĩmatonya benefit na mbesa ii. Nĩ kana wĩthĩe nĩmatonya ambĩĩsya small businesses, ila matonya andĩka ona angĩ maketethya ũnĩ. Yeah. Na ningĩ nĩw'a nde mũsũngĩĩku, Mheshimiwa. Nĩkwĩthĩwa aingĩ ma amũika kuma ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, ĩla silikalĩ sya mũtiĩko syavikĩie kũka, nĩmaĩ na ĩla tũmĩtaa hope kana wĩkwatyo mũnene wa kũandĩkwa nĩ silikalĩ sya kaunti ya Makueni. Eka ngũtũnga o vau. Nĩ ata wĩthĩĩtwe ikwatĩanĩe na silikalĩ ya kaunti ya Makueni nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya amũika kuma kĩsionĩ kyaku nĩmavikĩie kũtetheka nthĩnĩ wa ũtongoi wa kaunti? Asante. Kĩla nakwĩa kana nĩ nũndũ onthe, ĩla kweethĩiwe na counties 2013, kwa formiwa counties, ĩvinda yĩu kweethĩa na mamwanya maingĩ ma kũandĩkwa. Saa ii nĩ ĩla maybe kwĩna replacement, kana kwĩna an expert nĩ kwenda kũandĩkwa. Nĩ kwĩthĩa na advertisement, nĩ kana andũ asu ma applywe. Na ĩtũmanengae, enja twĩna groups sya WhatsApp. Kũla tũnenganae those adverts, nĩ kana njo nĩme apply, maka apply mawĩa. Kĩu nĩ kya mbee. Kĩla kĩngĩ kya kelĩ, nĩ ĩla twetha na training ii sya ngipo, nĩ kana wĩthĩe andũ aa nĩmatonya ũkwata tenders sya county. Nũndũ mwĩao nĩwĩtĩkĩlĩtye youth yelũ newe percentage fulani ya kũthũkũma. Wĩthĩe nĩmatonya ũqualify. Na ũsĩ ũla wĩ nũndũ Makueni county government nĩ matrainia ũndũ wa kũapply bursary ya e-tenders. Yeah. Nĩ kana wĩthĩe mai apply, masĩ tũna apply ye na time makwĩkata, time onewa. Nĩmethaa matrainiwe, nĩ kana wĩthĩe nĩmakwamanya all the requirements, document ila sikwendeka, na nĩ kana nao wĩthĩe nĩmambata na mĩao ya kũapply mawĩa ma county. Yeah. Ĩlembeta yitũ ya Ũkamba na kaunti ya Makueni nĩnawetetwe nthĩnĩ, nĩnethĩĩtwe amina kũluma syongo sya maũvoo ĩvinda ĩvũthũ ĩvĩtu, vamwe na kaunti kauta syĩvo, kaunti sya Wajir, ngalĩko sya Mandera, na ngalĩkonĩ isu sya ĩũlũ. Siwetwa kana nĩ imwe katĩ wa isio ila iminĩte kũvinyĩĩwa nĩ nzaa kwa nzĩa ya ĩũlũ mũno. Ta mũtongoi umĩte nthĩnĩ wa kaunti yitũ ya Makueni, ata tũneenee Makueni yu in general, mwĩna mbango ĩva wa kũĩkĩĩthya kana ala onthe mavinyĩĩkĩkĩte nĩ nzaa nĩmavikĩĩa kũtetheka? Kau nĩ kaseo, na kĩndũ kĩmwe nĩamba ũtũngĩa mama county, Rose Museo, mũvea mũnene, nũndũ twonete ekĩte vitii, aithiũũka isio syĩ kĩvathũkangany'o, ainengane lĩu wa molio, nĩ kana wĩthĩe andũ asu nĩmambonea, isu nĩ first aid, nĩmatonya mbwĩtha matetheka. Na ndasya ta county, ithyĩ nũndũ yu tũna, saa ii kĩla kĩndũ tũkĩnengete kĩpaumbele nĩ kwĩtha tĩna silanga sya kĩw'ũ, na kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩtha kĩitethya andũ ma Makueni kwĩtha nĩmetha maĩka irrigation. Kwoou nzaa ĩvinda yũkĩte, Makueni ũketha nĩ history. Kĩla kĩngĩ, na kĩĩ nĩkĩ twĩkĩsũanĩa o kyumwa kĩĩ, nĩtũendete motion, tũkũlye county government ya Makueni, nũndũ kwĩna indo runs. Waisya kuma ta Emali, kũthea mpaka Mũtitũ wa Ndei, kwĩna itheka nene syĩ kũu ite ndũmĩe. County government ya Makueni yose mwanya maime, wĩthĩe nĩmatonya feed Makueni County and other counties ila syĩ neighboring, kana Kenya nzima. Ĩno nĩ project ĩndĩ? Nasya nĩ motion tũkwenda ũmĩete. Okay. Nĩ kana yetĩkĩlanĩka nĩ members ma mbunge ya Makueni. Ala meka implementation, executive. Mamina ũmĩka. Mũno mamĩke maybe 2019, 2020 financial years. Nĩ kana ũkethĩa thĩna ya kĩsio kya Makueni kyatetheka. Okay. Na tũkaĩma ũu nũndũ nĩ kĩnene, wĩthĩe ithyĩ andũ ma Makueni nĩtwoolwe nĩ ũsoya molyo, nĩtwoolwe nĩ kwĩw'a kana kwĩ kũndũ kwĩ nzaa, na counties ila ingĩ nitonya ũka Makueni kwĩsĩa lĩu. Ĩĩ. Nĩ ũndũ nĩkwatya nĩ ilungu iasa mũno ĩtina wa nthĩ yitũ ya Kenya yeyosya wĩyathi twaĩlĩte ĩthĩwa kũndũ kũũnenganwa mĩolyo, nĩkwatya twaĩlĩte ĩthĩwa twĩ nthĩnĩ wa kĩwango kya kwĩthĩa nĩ ta ithyĩ tũũnengane lĩu. Kau nĩ kaseo, na tondũ tũnethĩe na silikalĩ sya mũtiũko, county government. Yeah. Na tetha na assemblies syĩna leaders mena woni. Ĩla motion ĩno yaenda yavĩta, ĩketha nĩ ĩvuso nene vyũ ya Makueni. Kwĩtha tĩvandĩte mbemba. Yeah. Ĩla ũkethĩa andũ ma Makueni maikathĩa na thĩna ĩngĩ. Na kaunti sila ingĩ nitonya kũka. Ikoka ikesĩa kyaũ? Ikesĩa lĩu. Ikesĩa lĩu kũu. Okay. Yeah. Kĩ mũthenyanĩ wa ĩyo, minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Bwana Mwangi Kiunjuri aineena na andĩki ma maũvoo nũvikĩie kũthuthya Akenya nĩ kana mavikĩe kũvanda malĩu ala matonya umĩĩsya mbua nini. Tũilikana kana kũvikĩa yu mbua nĩ nzele, mheshimiwa. Na nĩumisye ũkũlyo kwa silikalĩ sya kaunti nĩ kana ilikĩlĩle katĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩsyavikĩĩa kũtetheesya ene nthĩ ala manavandie mbeũ syoo na imwe syameaa na syooma. Nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Makueni, labda mwĩna mũvango wa mũthemba ta ĩva kũĩkĩĩthya kana aĩmi ala manavikĩie kũkwata hasara nĩkwĩthĩwa na ingĩ manavikĩie kũvanda nĩmavikĩĩa kũtetheka? Kĩo kya mbee, county government ya Makueni nĩnengae aĩmi mbeũ. Nĩmanengae ndawa. Yeah. Kwoou ta county nĩtwĩtha tũendee na kũtw'ĩka aĩmi maitũ aingĩ. Tũmanenge mbeũ, na tũmanenge ndawa, nũndũ syĩndũ ikaema ũsũvĩwa nĩkwĩtha syĩyanangĩkĩa. Na ti wĩ yoka, ona county government ya Makueni, apart from kũnengane mbeũ, yeah, nĩtwĩthĩaa na county government ya Makueni nĩnenganae vũũ. Nũndũ lĩu ũũ ona ũkaũvanda vandũ ũteũsũvĩa, ũtekĩte vũũ, ũtekĩte fertilizer, ndwĩsoketha kĩndũ. Nĩ ũvandaa na kakatĩnĩ vaya nthĩ, na nĩ citizen ĩno yaendeea na kũatĩĩwa. Nũndũ ithyĩ county government ya Makueni kĩndũ twosie mbee na kĩĩ waziri nĩũneena. Wĩthĩa ithyĩ ila county sila ingĩ sitũ kũtũatĩĩa mbee. Yeah. Okay. Yaani mũsyaĩĩsya mũndũ alilikana kana tondũ nĩnaũtavya vau mbeenĩ nĩ MCA wa Kĩlungu Ward, Bwana Patrick Mbevi aineenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ makonetye ward yake ya Kĩlungu ũndũ ũmwe na kaunti ya Makueni na ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Lilikana kana ĩndĩ kũvikĩa yu mbua nĩ nzele, na minista mũvĩanĩ wa nĩma Bwana Mwangi Kiunjuri nĩwetie kana nĩvatonyeka thooa wa mũtu ũkavikĩĩa kwambata ũndũ ũla ũtonya kwĩthĩwa ũyĩete ũkũno mũnene va nthĩ yaitũ ya Kenya. Mheshimiwa, mavinda kwa mavinda kwĩna ila tũsyĩtaa critics nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, ũkethĩa mũndũ nũlikile nthĩnĩ wa mũtandao na aandĩka na post kĩndũ kĩte kya kwendeesya ĩũlũ wa Patrick Mbevi. Ĩla wakwata critics sya mũthemba ta ĩ, kana mokũno ma mũthemba ta ũũ, wĩthĩawa ũithũkũmana namo ata kana ũyĩmaepuka ata? Ũililikana kana wĩ mũtongoi ũnyuvĩtwe nĩ nguthu nene ya ene nthĩ na makaia mũĩkĩĩo woo nthĩnĩ waku? Asanti. Kĩndũ kya mbee, mwanasiasa ailika siasanĩ, nĩwĩthĩawa esĩ kana politics is a dirty game, kana siasa nĩ thaũ yĩthĩawa na mũchafu na masyĩtwa, yeah, na kwanangania masyĩtwa ũla vatatonyeka. Kwoou, ila syĩndũ ino ndwĩsyapenia na kĩndũ kĩmwe, ona ĩla nakũna campaign, nĩsyo ĩ mbingĩ, lakini syĩthĩa itaka mwanasiasa. Kwoou nyie ĩla nasyona nĩ atĩ tũtũngĩa Ngai mũvea. Anda siendee, nũndũ siendee na kũmbaka siasanĩ. Okay. Ĩĩ, nitũngĩa mũvea. Kwoou siũtũngane tina, siũtũngane, syĩthĩa syĩnenge courage na kũsonga na mbee. Andũ mekĩsĩ mbingĩ. Nũndũ saa isu ũla mũndũ ũmwe wakĩka, waandĩka mũtandaonĩ, ve mũndũ ũteĩsĩ Mbevi. Yeah. Mbevi nĩwamanyĩka. Yes. Okay. Mbevi ndamanyĩka. Ndũkyosaa ina negative. Aye, kwanza nĩw'aa kya mpaka mũno. Na kĩnthangaasya. Okay. Nzĩanĩ ĩno ya ũthũkũmi wa mwene. Thank you sana. Yeah. Aingĩ nĩmethĩĩtwe maitũngwa nĩ tina nĩ syĩndũ sya mũthemba too, na ĩndĩ nĩkwatya nĩmaosa ndeto kuma kwaku. Mheshimiwa, ĩvinda ĩvũthũ ĩvĩtu nĩtũnavikĩie kwona kyama kya Wiper kyavikĩie kũtwaĩĩsya ĩseso yĩ mwanya ya kũsyokewa kwa kura, kana ũla ũtwĩtaa mũvĩa wa IEBC wavikĩie kũsyokelela kura kĩsionĩ kya Embakasi South. Na vaa mũndũ ĩ Mheshimiwa Mawathe Musili avikĩie kwosa ũsindi ungu wa mwavuli wa kyama kya Wiper. Nata ũtonya kũneenea ũndũ? Kĩndũ kya mbee, kana mbo ũtũngĩe andũ ma Embakasi South mũvea mũnene vyũ. nũndũ wa kĩko kĩla maneekie. Ĩndĩ nĩneewie matũkwata ngoo, yeah, na matũtw'ĩka ta kyama kya Wiper. Aha. Kwoou moothua andũ ma Embakasi South, na mũendee oou. Ithyĩ ta andũ ma Wiper twĩ na ũtanu mũnene. Aha. Nĩkwĩtha nĩnoosie kĩvĩla kya Embakasi South, aha, na kyama kya Wiper nĩkyo kyama kĩla kyaĩle ũsyaĩĩw'a 2022. Aha. Na mũno ithyĩ Makueni, vai kyama kĩngĩ twĩkwetye, na vai kyama kĩngĩ nenawa, eka Wiper. Ĩĩ. Nũona Wiper yĩna future ĩvindanĩ yũkĩte? Wiper nĩyo wĩw'e nasya, Wiper nĩyo 2022, aha, yaĩle ũsumbĩ wa nthĩ ĩno itũ wa Kenya. Yes. Okay. Na ĩndĩ, katwetele twone, Mheshimiwa, aingĩ ma ateti nĩmavikĩie kwĩyumĩlya na mavikĩa kwĩkũnĩa malevensi kayonĩ sya kwosa kĩvĩla 2022. Yo yĩĩ nĩ ĩvinda yĩseo kana nĩ ĩvinda ĩla yaĩlĩte kwa ateti kwĩthĩwa maikũnĩa malevensi? Kĩla ĩtũsyonete mũno kĩu, na kĩla ndonya ũkũlya, nũndũ kuma ũsakũani wathela, yeah, no ĩndĩ mwaka ũmwe na nusu. Na nusu. Saa ii, ati nesamba ũmanya potential ya mũndũ nanyuviwe, kana nũtonya ũthũkũma, aha, na angĩ no mekwenda ivĩla ingĩ. Yeah. Nĩ kĩla ndonya ũkũlya, ala mananyuviwe, mambe ũthũkũmĩa mwene nthĩ, nĩ kana wĩthĩe at least nũtonya ambo kwona mũndũ anaina ũtonyi, nũtonya ũthũkũma. Na mo ala metha matenda ivĩla ila ingĩ, yeah, nũndũ wĩsĩ kĩvĩla kĩĩ kĩ mwĩnyo. Kĩvĩla kĩĩ kyaĩle kwĩtw'a kyonthe kya president mpaka MCA. Yeah. Mambe ũnenge ala mananyuviwe ample time. Yeah. Nĩ kana mambe deliver kĩla mananathaa mwene nthĩ ĩvinda yĩla campaign. Na kwa nzĩa ĩsu, wĩthaa kĩsio kana nthĩ ĩno itũ ya Kenya yasonga na mbee. Okay. Ĩĩ. Kũvikĩa oyu nĩkwĩthĩwa masanĩo na masongete na nĩona ĩndĩ twĩo twĩkasangasange nĩ kana wĩthĩe nĩtwavikĩĩa kũkĩlĩla ũla ũkĩte nthĩnĩ wa thome wa maũvoo. Nata ũtonya kũneenea ĩũlũ wa ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwĩthĩwa tũisisya nĩtwonete amwe ma ateti kuma ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba, na ti ũmwe kana elĩ mayũkĩla na kwasya kana 2022 makavikĩa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Eka nasye kĩndũ kĩmwe. Mũkamba asya wa ngo wemela vatheke. Aha. Na yu vala ũvikĩte nĩ vala vatheke. Nĩvo kwemela. Ti isi ndeto ii sya Mũkamba wĩthĩe syĩĩneanĩa kana mũngwano wĩmela vatheke. Aha. Nũndũ twaũngamie 2007, yeah, twamũtw'ĩka Kalonzo wa Musyoka. Aha. 2013, twamũtw'ĩka. 2017, yeah, tunamũtw'ĩka, ĩla tunamũtw'ĩka, tunasya either e deputy president. Aha. Na 2022 etw'ĩka president. Kĩla ndonya ũkũlya, yu saa ii tayambo shelf kĩla kĩndũ kyonthe, ati ambo mũtw'ĩka, tianĩsya ĩla ndoto itũ nasya ya 2022. Aha. Na ndĩkũlya kwa ndaĩa, kĩla mũndũ w'onthe ne Mũkamba, tambonena na voice ĩva, aha, tambonena na wasya ũmwe, aha, wa Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ, aha, 2022. Aha. Nĩ kana yu twamina vau kũngĩ tũkakwĩyaĩa na kwĩtina. Okay. Ũmũnthĩ ũkakwata mwanya wa kũneenania na President Uhuru Kenyatta ĩmwe kwa ĩmwe. Ũtonya kũmũnenga solution yo ĩũlũ wa syĩko sya ũlũsani nĩkwĩthĩwa nĩsyesie kwĩthĩwa syaingĩva na malĩ ya mwene nthĩ yavikĩĩa kwa nzĩa ya ĩũlũ mũno. Kĩu nĩ kĩndũ kĩ woo mũno mbee kya kwĩtha ũlũsani ũendee, na nũndũ wa kwĩtha ala kwetha na ũlũsani, maendeeo methaa mavinyĩĩka. Yeah. Nyie tũkakomana one on one, nĩmwĩa ongelage gear. Aha. Ya ala onthe mosete malĩ na nzĩa ĩte mbaĩlu. Yeah. Onthe maĩle ũvingĩwa. Aha. Na mbesa isu syĩrikaviwa nĩ kana itonye ũtethya kĩsio kĩ, itonye ũtethya nthĩ ĩno itũ ya Kenya. Okay. Yeah. Thank you sana, Mheshimiwa. Wĩna ndeto syĩva sya mũthya kwa ekali maku ma ward ya Kĩlũngũ? Asante, andũ makwa ma Kĩlũngũ nĩnĩmendete mũno, na kĩla ndonya makũlya, nũndũ nĩsĩ mena mũsimamo mũseo, nĩmangũnĩaa simũ, angĩ takomana, nĩmandavasya, na angĩ makatũma mpaka ona ujumbe katika simu yakwa. Kwasya ithyĩ tenda mũuo na tũkwatĩanĩe nĩ kana maendeeo ala twanyuva twamanthaa 2017 matonye ũkwatĩkana. Kĩla ndonya makũlya ala mena siasa, kwĩ andũ amwe wĩw'a matasya, for example, tomwe new'a atasya ve lelũ wa kuma kwa David Kimana kwĩ Nyani. Lelũ ũcio andaa ũthi. Nake lo nĩ ũneenea, atonye thenenea, ona e Mombasa, e Nairobi. Aha. For example, on Friday and Monday, the assembly, county assembly ya Makueni, tuneka oversight ya malelũ onthe ma contracted. Na lelũ ũcio inena, ananena wa chumwa atasya mheshimiwa Mbebe, na atathi va, atathi lelũ ũsu. Ũla Friday, taendie lelũ ũsu twaisya, nũndũ nũkwenda drainage, na tathi recommend nũkwĩkwa drainage. Mambo ya siasa ote, yeah, tambi ũthũkũma myaka yĩva? 5. Myaka 5 yathela, nũndũ mheshimiwa wĩa wake nĩ ũla ene nthĩ manenganie through public participation. Maisye kana ve project, maybe yaendie mbesa sya sula, ve project ĩtĩnathela, isu nĩ kana mamakie wĩthĩ at least nĩmasye mheshimiwa kweli oversight yake nũnekie kyaũ, nũnekie nesa. Okay. Na nĩona ĩndĩ tawavika mũthya na ĩndĩ nũndũ wa masaa mheshimiwa, eka tũũngamĩlye vu nĩkwĩthĩwa Tũitonya kũendeea na twĩthĩwa tũimantha ĩvinda na ũkwĩta ĩngĩ o nthĩnĩ wa mbunge ya Kyeni na kũneenanĩsya maũndũ kau, ta nĩkwĩthĩwa maũndũ nĩ maingĩ na maendee na kũkĩtĩka o ũndũ mĩthenya ĩsongete. Mũvea mwana nũndũ wa kwĩyumya na kũka kũneena naitũ ĩũlũ wa maũndũ makonetye kĩsio kyaku kya Kĩlũngũ Ward. Karibu sana ĩngĩ na ĩngĩ nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kyeni TV. Yaani mũsyaĩĩsya mwendwa ũsu, Patrick Mbevi ũla nĩ mũmbunge mũnyuve kuma wardinĩ ya Kĩlũngũ nĩ nthĩnĩ wa sub-county ya Kaiti.